Andi! Andi! Ang pakak-pakakan den? Ang kalau ndak sanang, ang tingga di rumah ko. Ndak sanang, ang lalok di lua tu, ang lalok. Kami bukan ndak salero, Nyiak Wali. Ang lai dak tetiang ko. Dimatian ang ko. Ang balak samo, yo. Caliak dang. Di tantangan kamanakan Mak Kari satika, lah acok bana nampak di warga mambaok laki-laki ka rumahnyo. Tantang kamanakan ambo si Tika, baiak si Andi, ambo nan labiah tahu. Nah, ambo nan labiah paham. Maja yo nak. Anak dipangku, kamanakan dibimbiang. Sabananyo kan ayahnyo kan ado rumah. Ayahnyo ado rumah, tu di mano? Abang serius kan samo Tika? Nyo, Pino tu playboy tu mah. Playboy, playboy tu mah. Saya tahu Mak Kayo ceritonyo. Parah tu mah ni, parah. Tu masuak je, tanyo ka si Mar ni, parah bana ni. Tu bala rumah tu mah. Kini tasarah awak di rumah ko surang-surang lai. Naiak di rumah ko karano Allah, kini turun di rumah ko karano ulah. Ulah awak surang-surang di rumah ko. Jangan buek anak tu lah pandai. Baranak harus pandai pulo, maaja anak. Paham nyo kalau anak mandidik, maarahnyo kanai elok.